Gipstan malları yapmak incä zanaat, angısı ustacılıı, yaradıcılıı hem türlü kolaylıkları birleştirer. Gipsin unikal kolaylıkları vererlär hak şaşılacek yaratmaları, dekorativ, arhitektura elementlerini hem taa çok başka işleri dökmää. Gipstan dekorativ kapçaazların dökmäk tehnikasını gösterer, nasaatlarlan hem becermeklerinnän paylaşêr Raisa Kol Kazayak küüyündän. Gipslän çekettim işlemää bän diil çoktan, birkaç ay sade. Ama pek beendim bän bu işi. Siftä yaptım martın 8-inä deyni yakın insannara baaşış. Çok sevdim bän bu işi da meraklandım. Da çekettim yavaş-yavaş almaa forma gipslara deyni, türlü figuralar. Da te şindi bendä bu kadar forma var, türlü-türlü. Da yavaş-yavaş yapêrım. Gipstan formaları çekedecekänä dökmää, ilktän işlemäk mallarını lääzım hazırlamaa. Yapmaa bölä figuralar deyni gipstan lääzım gips, lääzım su, var nicä yapmaa biyaz, var nicä onu başka renktä yapmaa. Lääzım boya. Elbetki, lääzım formalar türlü. Lääzım eldiven, ani ellerin kurumasın gipstan. Lääzım sopacık, ani karıştırmaa gipsi. Ötää dooru da lääzım bölä şkurka, lääzım bölä iş, ani boyamaa onu, yalabıtmaa. Hem dä bän kendi işimdä kullanêrım te bölä işlär, hazır işlerin altına koyêrım, yapıştırêrım, ani onnar çizmesin ya da yapışmasın bişeyä. Gipslar var hertürlü. Çekettim bän, en ilk işlerimi yaptım düzücülük gipstan. Ama sora, açan bän taa başladım meraklanmaa bu işlän, taa derindän üürenmää, bän gördüm, ani bu işä deyni lääzım özel gips, üüsek kalitedä. Büünkü gündä bän kullanêrım gips G11. Ama bunda bän durgunmêêrım. Bän aarêêrım hep taa üüsek, taa üüsek, ani taa gözäl olsun benim işlerim. Gipsi kapçaazlara dökmäk kırnaklıı hem maasuz adımnarı isteer. Var nicä şindi göstereyim gipstan kapçaazlara dökmää gipsi. Var nicä göstereyim proţesi. En ilkin biz giyeriz eldiven. Neçinki gips pek kurudêr hem dä kirlener ellär. Tää dooru bizä lääzım kapçaaz. Olsun tölä burnucuunnan, ani yakışsın onu kolay dökmää formalara. Var çok tehnikalar, nicä yapmaa gips, ani dökmää kapçaazlara. Ama bän çok denedim da buldum kendi tehnikamı. Bän koyêrım iki çölmek gipsä, bän koyêrım bir çölmek su. Bendä burada kapta bir çölmek var, bän koyêrım taa bir. Da şindi koyacam oraya su, bir çölmek. Şindi bän alêrım sopacık, karıştırêrım onu. Karıştırêrım, topaçıklar olmasın. Masa, deyecez, kaymak gibi olsun. Lääzım, ani o kolay onu dökmää olsun formaya, hem dä o kolay erleşsin, ilin erleşsin formada. Herbir köşecää girsin. Şindi o bendä burada biyaz. Bän isteerim onu yapmaa renkli. Düşünerim, ani yapacam lavanda rengindä. Karıştırêrım islää, Siz renkleri dökersiniz gips içinä, taa yumuşak mı? Bän dökerim gipsa, bän denedim boyamaa da hazır işleri, ama bän taa sevdim, açan hazır döküler renkli. Bän sevdim te bölä renkleri kullanmaa. Neçinki onnarı dökärkän herzaman olêr türlü, te burada bendä, türlü-türlü renklär, olmêêr bir türlü, bir kerä dä olmêêr bir türlü. Resimcii dä olêr onun gözäl. İstärseydim taa soluk olsun, biraz dökerim, taa açık, şıralı olsun renk, dökerim taa zeedecä. Bän döktüm bir damnacık. Boya koyêrsınız göz kararına? Da, ölä koyêrım. Şindi karıştırêrım onu. Da te burada olêr onun rengi. Resimcik tölä olêr. Yavaşçık dökerim. Biraz dökerim, sora bän onu tölä birazcık erleştirerim. Ani her erdä bir türlü olsun. Şindi döktüm bir kapçıza, genä karıştırêrım biraz, ani o birazcık başlêêr tutulmaa. Gipsi yaptıynan onu lääzım hızlı dökmää, ani o donsun burada, formada. Tak, dökerim şindi bölä formaya. Burada taa kolay. Te bölä olêr. Burada oldu birazcık tölä te diil uzucuk, ama o zararı onun yok. Biz onu sora yakışacek paklayalım. Gipsi kapçızlara, formacıklara döktüynän lääzım erleştirmää, biz erleştirdik da şindi brakêrız onnar donsun. O donêr diil oya, lääzım beklemää 10-15 minut, o tutulsun islää. İsteerim sölemää, ani denedim mumda dökmää. Te burada var nicä görmää. Bunu bän yaptım. Te bu sarı mumcuzı, buncuzları yaptım. Ama o kadar sevmedim, neçinki orada lääzım taa çok beklemää, o donsun. A burada hızlı olêr. Göresin işini çabuk. Silikondan kapçaaz uygun instrument gipstan türlü formaları dökmää deyni. Silikondan forma yımışak, ilin büküler, kaavi hem çok vakıt izmet edän. Silikon kapçaazları ilin hem kolay paklanêrlar. Onnar türlü formalarda var. Bän pek meraklandım da çekettim almaa türlü kapçaazlar. Şindi te burada masada var benim kapçaazlarım. Bän kullanêrım türlü çiçeciklerä deyni dä kapçaazlar, te bölä var. Mumlara deyni kapçaazlar türlü-türlü var. Bu kapçaazların altına var bölä. Var tombarlak, var uzunca, var düz, var bölä kerticekli. Var bir sülük forması bendä, bir dä yıldızçık. Çok severim onnarı. Var taa bölä formacıım, bir çiçecik gibi, genä mumcaazlara deyni. Bölä formacıım var. Bän açan aldım bu formayı, benim neetimdäydi çiçecik ona koymaa, diri çiçecik dikmää, küçücük, da büüsünnär onnarın içindä. Te bölä neetlän aldım bu formaları, ama taa denämedim. Silikonda kolay ona dökmää, hem dä kolay çıkarmaa ondan hazır işleri. Boyalar gipstan tertipleri için istedii renkleri hem estetika görümnüünü verer. Onnarı ustalar türlü etaplarda kullanêrlar. Raisa boyayı gipsin içinä katêr, az da karıştırêr. Bän kullanêrım bölä sulu boyaları. Bendä var türlü-türlü renklär, var eşil, sarı, kırmızı, maavi, lavanda rengindä, mor. Deyecäm, taa çok severim mor boyadan yapmaa, maavi hem dä lavanda. Te bölä. Neçinki onnar taa yakışıklı, hem onnar herbir interyerä uyaceklar. Lääzım halizdän dikkat olmaa, açan dökersin bu boyaları. Neçinki dökersäydin zeedä, olacek taa kara göz. Te nicä deyecez benim burada. İstärdim yapmaa bölä kula, oldular kara göz. Ama sanêrım, ani zararı yok, oldu kendi, eni iş oldu. Açan dökerim bu boyaları gipsa, bän yavaşçık onu karıştırêrım, yavaş-yavaş, ani onun olsun tölä çizicikleri. Karıştırêrım diil çok, neçinki o çizilär yavaş-yavaş kaybelerlär, da olêr bir tonda. Taa isteerim sölemää, ani açan bölä boya dökerim gipsa, gips taa tıkız olêr. Onuştan dökerim, biraz karıştırêrım da formalara dökerim, o donmasın deyni, kolay olsun onu dökmää formaya. Dökülü gips kapçaazların donmak zamanı tertibin kalınnıından hem büüklüündän çekiler. Raisa dökülü işlerä 15 minut verer. Geçti 15 minut, bizim işlerimiz dondu, gips dondu, hazır. Öteyä dooru işlemää deyni bana lääzım najdaçka, bän hazırladım bir parça, lääzım lak, ani yalabıtmaa onnarı. Hem dä bän kendi işimdä kullanêrım bölä silikondan tombarlacıkları. Nicä taa ileri bän sölediydim, ani yapıştırêrım onnarı altına, yapışmasın bir eri, çizmesin bişey, bozulmasın. Şindi bän çıkarêrım formadan hazır işi. Silikon ilin çıkêr mı? Silikon çıkêr pek ilin. Te bölä hazır iş. Burada ani var bölä kırıklar, bişey zararı onun yok. Bän onnarı sora donadêrım. Bulêrım, nesoy onnarı gözäl boyamaa da olêr gözäl. Bu bir forma. Hem dä taa bir. Çıkarêrım. Çıkararkan lääzım ne kadar yavaşçık? Lääzım yavaşçık onnarı çevirtmää, çıkarmaa bu silikonu. Ani bişey kırılmasın, bişey bozulmasın. Te bölä da çıkêr. Te bölä. Te onun kendi resimcii oldu. Bölä gözäl oldu. Bunun ani altında bölä işlär var. Biz onnarı sora alêrız najdaçkaylan da olêr uzucuk. Şindi onnarı yakışmêêr laklamaa, onnar lääzım bir-iki gün dursun, islää kurusun. Ama bän hazırladım göstermäk için bir başka iş, tölä bir sürücek alacam. Da onu gösterecäm, nesoy bän laklêêrım. İlkin lääzım, onun altında aldım, bölä işlär var. Lääzım bir-iki geçmää najdaçkaylan. Ani uzucuk olsun. Koparêrım bir küçüräk parça da yavaşçık paklêêrım. Bölelikle alêrsınız zeedä pütürükleri? Alêrım pütürecikleri. Onnar hızlı, açan o kuru, onnar pek kolay hem pek hızlı paklanêrlar. Yaşkana onnar pek zor paklanêrlar. Hazır bizim işimiz. Uzucuk oldu. Şindi laklêêrız. Denedim çetkacıklan da laklamaa, ama bölä işlän taa sevdim, taa kolay ondan olêr. Daldırêrım laka biraz. Çok almêêrım, ani zeedä gelmesin. Da yavaşçık bölä yapêrım. Nesoy lak kullanêrsın? Bän kullanêrım genä düzücülük işleri için lak. Bekim var bu işlerä deyni dä kär lak, ama bän bunu sevdim, o gözäl durêr, yalabıdêr, hem dä, deyecez, koruyêr. Kırılmêêrlar da te bölä. Te, biz göreriz, ani o artık yalabıyêr. Şindi bän onun üstünü lakladım. Çevirerim altına. Genä birazcık daldırêrım, lak alêrım. Da te bölä. Yavaşçık. Herbir tarafçıını, herbir köşeciini laklan geçerim. Laklan geçtiynän onun altını, neredän o koyulêr, onun temelciini. Şindi bän koyêrım bu silikondan tombarlacıkları. Onnar laka da yapışêrlar, kendileri dä yapışêrlar laka da. Da bän bilerim, ani o düşmeyecek, ani ölä dä duracek. Lak pek hızlı kuruyêr, onuştan ondan kolay işlemää. Onnar ayırılêr, tombarlacıklar, kolay. Koyêrım dört silikon, yapêrım bir kruçacık deyecez, ani o uz dursun. Bir koydum, iki. Var nicä koymaa üç tä, ama. Bölä taa umutlu. Yapıştır, yapıştır. Bölä bilerim, ani o duracek. Bölä. Te oldu üç. Bir, taa bir. Hazır. Bunnar koyulu. Hem dä bölä yalabıyêr. İsteerim göstermää, aldım, te, deyecez, bu laklı, te burada da var laklı işlär, ama aldım diil laklı da, ani göstermää, nelän onnar ayırılêrlar. Bu gözäl, yalabıyêr, biraz da rengi onun diişer. Bunnar, angısınnar taa diil bitki yaadan yapılı, diil laklı. Onnar biraz tölä tunukça deyecez, hem dä diil ölä gözäl, nicä bitirilmiş iş. Bölä. Eldän gips tertiplerini yaparkana, kişi yaradıcılıını açıklêêr. Praktika hem bilgilär becermekleri taa kreativli işleri yaradêrlar. Büünkü gündä el işi çok paalı hem pek sayılêr. Açan yapêrsın bişey kendi elinnän, sän oraya bütün üreeni koyêrsın, sän bütün sevgiylän yapêrsın, açan da sän seversin işi. Da açan sän baaşlêêrsın insana el iştän bişey, o duyulêr. O insan duyêr te o sıcaklıı, te o sevgiyi, angısınnan yapılmış herbir figuracık. Bän herbir figuraya, herbir işä koyêrım kendi bir paycıızımı. Da onuştan severim bölä işlär yapmaa, a taa da severim baaşlamaa. Görmää insanın sevinmeliini, insan nicä o seviner hem şaşêr bölä işlerä, ani ellän yapılı bölä işlär. Sayêrım, ani herbir kapçaaz kendicesinä gözäl, kendicesinä unikal. İsteerim göstermää, nicä onnarı var nicä kullanmaa. Deyecez, te bölä yıldızçık gibi, onu var nicä kullanmaa demir para için, bölä saçlarına bişey, gözelliklär, üzük, küpä bişey koymaa burayı var nicä. Var nicä mumcaaz koymaa da yansın gözäl formacıkta. Bendä var çok türlü çiçeciklerä deyni, bölä var. Figurka, vazalar. Var bölä. Savaştım türlü renklerdä yapmaa, olmasınnar bir türlü. Var bölä figurkalar, genä vazacık. Mumcazlara deyni türlü var, var çiçecik gibi, var bölä, var bölä kapacıınnan, tombarlak. İçindä genä mumcaaz. Bölä Halis söleyim, pek severim bu formayı. Bana görä pek, pek gözäl. Var bölä formalarım. Bu ne için? Gözäl. Onu, bu formayı var nicä kullanmaa nicä yalnız bişey ona koymaa, olsun saat, olsun bişey gözellik için. Var nicä dä bölä toplamaa. Hazır vaza, mumcazı deyni, kapçaaz, var nicä kullanmaa. Var nicä onnarı kullanmaa bölä, vaza hem mum. Var nicä yalnız kullanmaa vazayı. Türlü-türlü var nicä onnarı toplamaa, kimä nicä yakışêr, kim nicä sever. Var taa bölä bendä tombarlak. Tombarlak forma. Genä ölä var nicä kullanmaa. Taa isteerim durgunmaa te bu formada. Pek severim bu formayı. Kapacıınnan tölä te. Kızçaazlara deyni bişey baaşış gibi, pek gözäl. Var nicä genä bişey gözelliklär için kullanmaa, kapêr. Gözäl durêr. Bu genä muma deyni kapçaaz. Çok severim bu kapçaazı. Gözäl, yakışıklı. Te bölä kullanêrım bunu evdä dä. Durêr gözäl, yanêr mumcaaz. Çok severim bunu tölä rengindän dä, ani oldu bölä gözäl, biyaz hem altın. Sanêrım, ani pek gözäl durêr. Bu figuraları açan yapardım, bän döktüm orayı boya. Ama bunu düşündüm yapmaa, yaptım ölä nicä var, biyaz, kendi natural rengindä. Ama sade onu donattım tölä altıncıklarlan kenarlarında. Da sanêrım, ani genä oldu pek gözäl bölä. Bän beenerim natural rengini hem dä te bölä lavanda rengini taa çok severim. Bän te yapêrım taa çok kendimä, hem dä yapêrım baaşış gibi, yakın insannarıma baaşlêêrım onnarı. Açan baaşlêêrım, bän onnarı te bölä gözäl toplêêrım. Te bölä düşündüm dä, sanêrım, ani genä gözäl durêr. Toplêêrım ya tölä olsun toplumcuklar, ya da yalnız koyêrım, hertürlü. Te bölä baaşış bän vererim kendi yakın insannarıma. Toplêêrım onnarı bölä korobkacıklara da baaşlêêrım. Te taa bölä baaşışlar bän yapêrım. Oraya koyêrım mumcaaz, bir mumcaza deyni kapçaaz, hem dä gözelliklerä deyni, donuklara deyni kapçaazlar. Te bölä. El işleri odanın dekoru olarak onurlu erdä lääzım olsunnar. Raisa onnara deyni sergenneri kendisi çıkardêr hem yapêr. Bendä evdä herbir köşedä var bölä işlär. Ama artık kalmadı er, da bunun için bän denedim yapmaa kendim sergenciklär. Var nicä göstereyim. Te bölä oldular onnar bendä. Bölä hem dä te bölä oldular. Onnarı var nicä duvara asmaa da koymaa onnara bölä işlär. Te bölä var nicä dursun. Bölä. Deyecez, var nicä bölä. Birkaç iş olsun. Te bölä. Da sanêrım, ani gözäl duracek interyerdä. Mumcazlar doldurêrlar, donadêrlar onu. Bölä. Te bu da genä bölä sergencik. Ama bu tölä dört köşeli formada. Te bölä durêr. Genä yakışêr ona da koymaa mumcaz. Yakışêr. Taa bişey, çiçecik, bekim bişey, bir portret var nicä koymaa. Te bölä. Üstünä yakışêr koymaa onun. Türlü-türlü var nicä onu kullanmaa. Da bu sergencikleri dä genä yaptım kendim. Diil çoktan çekettim bölä işlär yapmaa. Geldi tölä bir, deyecez, bir dalga, ilham geldi da bän denemäk için. Denedim bir tölä bir dört köşelicik yapmaa, beendim. Da sora başka ideyalar çeketti peydalanmaa, ani var nicä yapmaa birkaç, yapıştırmaa onnarı, var nicä yapmaa başka figuralar, başka formalarda, da yapıştırmaa, türlü-türlü onnarı toplamaa. El işleri insanın yaradıcılık becermeklerini ilerleder, unikal, tekrarlanmaz işleri dünneyä getirer. Büünkü gündä halk ustacılıı zamandaş sevgili zanaata geçer. Gipstan tertiplerin dökülmesi, incä zanaat hem intuiţiya işin sırasında önemli rol oynêêr. Meraklı hem yaradıcılık zanaatı sizin sevgili işinizä var nicä dönsün. Bän el işini denedim pek çoktan yapmaa. Çoktan meraklanêrım bölä işlärlän taa okula gidärkän. Bizdä vardı, deyecez, derslär, üüredärdilär bizi yapmaa, kim istärdi, gidärdi. Da taa o zamandan bän çekettim meraklanmaa el işinnän. Biz yapardık büük çiçeklär erdän, ölä boyda, deyecez. Yapardık taa küçücük çiçeciklär, zajimçik yapardık, türlü-türlü işlär. Da bundan gitti, ani nesä dä yapmaa. Kollectä üürenärkän bendä yoktu o kadar çok vakıt, ama hep o kadar bän brakılmardım, bän örärdim. Örärdim ruba, fistan olsun, bişey olsun ruba kış için. Şindi bendä biraz taa vakıt oldu çok. Da genä çekettim zanaatlanmaa el işinnän, başka işlär dä yapmaa. Gipslän şindi zanaatlanêrım, ama sanêrım, ani bu diil benim bitki bölä el işim. Bän hep isteerim nesä eni denemää, ama öbür işleri dä bän unutmêêrım, brakılmêêrım onnardan. Bän istämeerim durgunmaa sade bu formalarda, sade bölä gipslän işlemää. İsteerim almaa taa çok eni forma, başka-başka. Ani arêêrım taa üüsek kalitedä gips, bekim başka işlär görecäm. Severim pek bakmaa video internettä bölä taraftan, nicä işleerlär gipslän, yapêrlar türlü işlär. Bän görerim oradan, kendim meraklanêrım. Da isteerim hep denemää eni-eni işlär yapmaa. Elbetki, yakışêr onnarı silmää nem parçacıklan, onuştan da te taa bir sebep, neçin bän onnarı laklêêrım. Ani gözäl dursunnar hep, yakışsın onnarı silmää, toz görünmesin, yakışêr silmää parçacıklan. Büünkü gündä gipslän pek çok insan zanaatlanêr, pek çok türlü ideyalar var, onuştan bän sayêrım, ani diil lääzım korkmaa. Canın senin istärsä dä bölä işlän zanaatlanmaa, diil lääzım korkmaa. Denä, denesinnär, kim isteer. Olmayacek ölä nicä hepsindä. Olacek senin kendi unikal işin. Sän, te bendä ölä olêr. Bän görerim birindän bölä ideya, birindän bölä ideya, kendim koyêrım bişey, da olêr benim kendi işim. O diil lääzım korkmaa. Elbetki, ilk serettän beki ikinci olmayacek ideal, nicä lääzım, nicä sän isteersin. Ama ötää dooru olacek hepsi islää. Bizdä küüdä var çok insan, angısına zanaatlanêrlar ustacılıklan, ama türlü-türlü uurlarda. Deyecez, kimsä taftaylan işleer, aaçlan, kimsä dä eldän yapêr çiçek, bölä uurda. Mariya Georgievna Kıvırcık, biz onnan büün barabar bekim ideyalarlan tölä paylaşêrız, bilä bişey yapêrız. Pek sevinerim bu işä. Te sanêrım, ani ölä ondan çekildi bendä bu iş. Pek islää iş, sän açan bişeylän tölä zanaatlanêrsın, dinnenersin, senin aklın sade orada, da sän düşünmeersin bir dä problemayı, bişey seni zorlatmêêr. Onuştan bän sayêrım, ani herbir insanda lääzım olsun ölä zanaat, angısından o geçirecek kendi serbest vakıdını.